asī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho dukkho, panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhi ito yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavato pabbavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์ คือพระครูปลัดสุวิทย์ สุวิชชาโภ และคณะสงฆ์มาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์และเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī Karaṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ari ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca olāro obhāso loke pā pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายๆ หลับตาเบาๆ พอสบายๆ ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลด ให้ปล่อย ให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกๆสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ อย่างเบาๆ สบายๆ แตะใจไปตรงกลาง ฐานที่เจ็ดอย่างเบาๆ สบายๆ ต้องเบาๆ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายๆ แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ค่อยๆ นึก นึกธรรมดาธรรมดานะ เหมือนนึกถึงภาพที่เราคุ้นเคย เช่นภาพดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว ดอกบัว ดอกกุหลาบ อะไรต่างๆ เหล่านั้นเป็นต้น นึกธรรมดา ง่ายๆ สบายๆ เป็นดวงใสๆ หรือองค์พระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ที่เราคุ้นเคย ที่เราชอบ และง่ายสำหรับการนึก เริ่มต้นในสิ่งที่ง่ายๆ ก่อน ชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน แม้จะนึกได้อย่างลัวๆ ลางๆ ชัดน้อยกว่าลืมตาเห็นก็ไม่เป็นไร เพราะสิ่งที่เรานึกนี้ แค่เป็นบริกรรมนิมิต ที่ยึดที่เกาะของใจเรา เพื่อให้ใจของเราหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นะจ๊ะ สำหรับผู้มาใหม่ก็ต้องค่อยๆ นึกไป อย่างง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ใจเย็นๆ อย่าไปเน้นภาพ อย่าไปเค้นภาพ มีให้ดูแค่ไหน หรือนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง โดยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆ ว่า Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ เหมือนเป็นเสียงที่มาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ ผ่านกลางกายของเรา มากลั่นจิตกลั่นใจของเรานะให้ใสๆ ให้บริสุทธิ์ จากสัพพกิเลสทั้งหลายเนี่ย ให้จังหวะของคำภาวนาเนี่ย ไม่เร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไป เอาพอดีพอดีให้เหมาะกับจริตอัธยาศัยของตัวเรา แต่ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างง่ายๆ สบายๆ ใจเย็นๆ หรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆ ในอิริยาบถสมาธิ ปางสมาธินะ ให้ท่านนั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ขนาดไหนก็ได้เนี่ย ที่เราชอบนะจ๊ะ ที่เราคุ้นเคยเนี่ย ถนัดดวงแก้วก็เอาดวงแก้ว ถนัดองค์พระก็เอาองค์พระ แต่ก็ต้องภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง และมันทิ้งคำภาวนาไปเอง หรือจนกว่าใจเราอยากหยุดนิ่งเฉยๆ ไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป อยากนึกถึงแต่ดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆ หรือหยุดใจนิ่งเฉยๆ ถ้าเกิดความรู้สึกว่าอยากจะอยู่อย่างนี้ ไม่อยากจะภาวนาต่อไป เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีก แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะ หรือใครคุ้นเคยอยากจะอยู่นิ่งๆ ไม่นึกไม่คิดอะไรทั้งสิ้น ไม่อยากจะภาวนาด้วย ก็ให้นิ่งเฉยๆ คือนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ นะจ๊ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้ที่มาใหม่ ฝึกใจให้หยุดนิ่ง ให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา 2 นิ้วมือนะจ๊ะ ต้องการให้นำใจไปหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะ เพราะว่าศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นี้เนี่ย เป็นตำแหน่งสำคัญ เป็นจุดเริ่มต้นของทางสายกลางภายใน เป็นต้นทางของเส้นทางแห่งพระอริยเจ้า ที่พระอริยเจ้า ท่านหยุดใจนิ่ง แล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ในกลางกายของท่าน ในตำแหน่งนี้ การบรรลุมรรคผลนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็เริ่มอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย หลังจากที่ท่านทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว ตั้งสัตยาธิษฐานว่า เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ถ้าหากว่าดับทุกข์ไม่ได้ ก็ยอมตาย นิ่งอย่างเดียว ทุกพระองค์ก็เหมือนกันหมด ทำอย่างนี้ แม้แต่พระเดชคุณหลวงปู่ของเรา พระผู้ปราบมาร ท่านก็นิ่งอย่างเดียวอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้ตายเถอะ นิ่งอย่างเดียว ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 พอถูกส่วน ใจก็จะหลุดจากกายหยาบ จากอารมณ์หยาบๆ มันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ตกศูนย์เข้าไป เหมือนหล่นจากที่สูง แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา ดวงธรรมที่มีอยู่แล้ว แต่ถูกบดบังด้วยนิวรณ์ทั้งห้า มีกามฉันทะพยาบาทเป็นต้น ทำให้เราหลับตาแล้วมันมืด ใจมันฟุ้งกระจัดกระจายไปในที่ต่างๆ แต่พอหยุดนิ่งได้ เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเนี่ย ก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่กำลังบารมีของแต่ละท่านที่ไม่เท่ากันนะ แต่จะเป็นดวงใสๆ ลอยขึ้นมา หยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่ 7 เป็นดวงใส นะ มาพร้อมกับความสุข ที่ไม่มีประมาณ เป็นความสุขที่แท้จริง มาพร้อมกับความบริสุทธิ์ของใจ ดวงธรรมนั้นจะใส อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆ หรือเหมือนกระจกใสๆ หรือเหมือนเพชรใสๆ หรือใสเกินความใสใดๆ ในโลก แล้วก็จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าไม่จ้าตาไม่แสบตา ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ นิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตรงนี้เนี่ย นี่คือดวงปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นปากประตูไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านได้อย่างนี้ แล้วท่านก็หยุดนิ่งอย่างเดียวเรื่อยไปเลย หยุดในหยุด นิ่งในนิ่งไว้อย่างสบายๆ ไปในกลางดวงใสๆ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้ง ดวงธรรมก็จะขยายกว้างออกไป จุดกลางดวงธรรมก็จะขยายเป็นดวงใสๆ ที่บริสุทธิ์กว่า สว่างกว่า ละเอียดประณีตกว่า เพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ย เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเดินตามรอยท่าน ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น ท่านเป็นอย่างไรเราก็จะได้เป็นอย่างนั้น คือดับทุกข์ได้ พ้นจากความทุกข์ได้ นิ่งอย่างนี้เรื่อยไปกระทั่งเข้าไปถึงกายธรรมที่อยู่ภายใน ซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของตัวเรานั่นแหละ เป็นพระแก้วใสๆ สวยงามมาก เกศดอกบัวตูม จะใส จะสว่าง อยู่ในกลางกายของเรานั่นแหละ นั่นแหละคือที่พึ่งที่ระลึกของเรา เราไปถึงตรงนั้นแล้วดับทุกข์ได้ ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นปลอดภัย มีความสุข เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่ควรระลึกนึกถึง เพราะนึกแล้วมีความสุข มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ มีความบริสุทธิ์ และก็มีความรู้แจ้ง ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตได้ ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง เห็นแจ้งเพราะว่าท่านมีธรรมจักขุ รู้แจ้งว่าท่านมีญาณทัสสนะ จักขุญาณปัญญาวิชชาแสงสว่าง รวมประชุมอยู่ในกลางองค์พระธรรมกายนั่นแหละ นี่คือสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา สิ่งอื่นไม่ใช่ สิ่งอื่นไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึก เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เรายังแข็งแรงอยู่ ยังพอมีเรี่ยวมีแรง ก็ควรจะแสวงหาที่พึ่งภายในให้ได้ โดยเฉพาะบวชเป็นพระแล้ว ต้องเป็นพระแท้ เป็นพระดี พระดีต้องมีธรรมะ ต้องมีพระภายใน ให้เห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นพระแท้ แม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็ตาม ก็ยังจัดอยู่ในขั้นโคตรภูบุคคล คือเหนือกว่าความเป็นปุถุชน ชาวโลกทั่วๆไป แต่ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า อยู่ระหว่างครึ่งทาง แต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นพระแท้ เป็นเนื้อนาบุญ บวชเป็นพระก็ต้องมีธรรมะภายในอย่างนี้ จึงจะคุ้มกับการมาบวช ส่วนลูกๆ พอนำบุญก็ได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย หรือเข้าใกล้ ในระดับที่เห็นอยู่ภายใน แม้ภายนอกไม่ได้บวชเป็นพระ แต่ภายในเราก็บวชใจได้ เข้าถึงพระภายใน จะได้ปิดอบายเปิดประตูสวรรค์ มีสุขในปัจจุบันแล้วก็ดับทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ก็ให้กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆ โดยการทำใจหยุดใจนิ่งดังกล่าวนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ นะจ๊ะ Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ ตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตากันนะ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ด้วยบุญกุศล ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาตามระลึกถึง มาตามระลึกถึง คุณของพระรัตนตรัย คุณของพระรัตนตรัย นอบน้อมกราบไหว้ นอบน้อมกราบไหว้ บูชาด้วยดวงประทีป บูชาด้วยดวงประทีป ดอกไม้ของหอม ดอกไม้ของหอม พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่ง ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด ที่ระลึกอันสูงสุด และสวดมนต์ปฏิบัติธรรม และสวดมนต์ปฏิบัติธรรม บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า และประชาชนทุกคนทั่วโลก และประชาชนทุกคนทั่วโลก มีความสงบร่มเย็น มีความสงบร่มเย็น รอดพ้นและปลอดภัย รอดพ้นและปลอดภัย จากโรคโควิด-19 จากโรคโควิด-19 และภยันตราย อันตรายทั้งปวง และภยันตรายทั้งปวง เป็นผู้มีความสะอาดบริสุทธิ์ เป็นผู้มีความสะอาดบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง อายุขัยยืนยาว อายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ไปจนกระทั่งหมดอายุขัย ไปจนกระทั่งหมดอายุขัย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกราย บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกราย อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต ให้มลายหายสูญ ให้มลายหายสูญ บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ให้ถึงพร้อมด้วย ให้ถึงพร้อมด้วย ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ คุณสมบัติ ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข และมรรคผลนิพพาน และมรรคผลนิพพาน มีสมบัติมหาศาล มีสมบัติมหาศาล สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง บังเกิดขึ้นไปทุกภพทุกชาติ บังเกิดขึ้นไปทุกภพทุกชาติ ธรรมอันใด ธรรมอันใด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระเดชพระคุณหลวงปู่ และพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้บรรลุ ท่านได้บรรลุ ขอจงบรรลุธรรมนั้น ขอจงบรรลุธรรมนั้น ขอความปรารถนา ขอความปรารถนา ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆ พระองค์ ทุกๆ พระองค์ จงทุกประการเทอญ จงทุกประการเทอญ Nibbānapaccayo hotu. Nibbānapaccayo hotu. Sabbe sattā Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā Averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā Abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ที่ท่านได้ทุกข์ ขอจงพ้นทุกข์ ขอจงพ้นทุกข์ ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป Sabbe sattā Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมาอนุโมทนาบุญ จงมาอนุโมทนาบุญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddho me nātho. พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Dhammo me nātho. พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Saṅgho me nātho. พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 วันนี้พวกเราเหล่ากัลยาณมิตรทั่วโลก ได้พร้อมใจกันนำใจกลับคืนเข้าไปสู่ภายใน สถิตนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย พร้อมกับสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ และเจริญสมาธิภาวนา วันนี้เราได้บุญใหญ่เป็นบุญใสๆ รวมกันสถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายเป็นดวงบุญใสสะอาดบริสุทธิ์ ดวงบุญดวงนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตทั้งมวล เพราะฉะนั้นให้พวกเราน้อมนำใจของเราเข้าสถิตนิ่งอยู่กลางดวงบุญใสสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมกับระลึกถึงหมู่ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนทุกท่านที่เราได้รู้จัก รวมใจเขาเข้ามาสถิตนิ่งอยู่ที่กลางดวงบุญดวงนี้ พร้อมกับตั้งความปรารถนาให้ทุกท่านประสบกับความสุขความเจริญในชีวิต มีแต่ความสำเร็จตลอดไป ส่วนตัวเราก็ระลึกถึงโครงงานต่างๆ ที่เราตั้งใจจะทำ ทั้งงานบุญและงานธุรกิจการงานต่างๆ ให้นึกถึงโครงการเหล่านั้นสถิตนิ่งอยู่ที่กลางดวงบุญใสบริสุทธิ์ บุญจะรักษา และทำความปรารถนาทั้งหมดของพวกเราทุกคนให้สำเร็จ ขอความสุขและความสำเร็จได้บังเกิดขึ้นกับทุกๆ ท่านนะจ๊ะ ขอเจริญพร สาธุ สำหรับการถ่ายทอดสดพิธีเวียนประทักษิณ สวดธรรมจักร นั่งสมาธิ แผ่เมตตาออนไลน์ น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ คณะกรรมการจัดงานขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ครับ สาธุ